Kasangay ta asawag. Kat sigurado nga agor-urayan kanya. Maragsakan lakit dito isagot ko kan kuana. Balito kasinsing kan kwentas. Da nagpalangan iti dalang ko. Tuwa nagtagi kabalyo. Isardan ko ti kotse. Nakabungot na. Imasidag ti maysa. Anyak ka di ti masapol yung kanyak. Naut ti sugat ko. Sino tinanggandak iti biyag ko? Sino? Agparpong ka. Amangan wagdara ti sugat mo. Palsak ti awanan bayin. Jak pakawanan ti asino man ang nakabasol kanyag. Awan asik iti uray asino man ang nakabasol kanyag. Agpaggadlakit di ti biyag mo. Di ka kadi mabutang. Awan kabutan ko. Nga uray pa'y ni patay. Katukad, ti basol. Asino, ti awan basol na. Asino, ti nalinteg. Itultuloy tayo kadilata, ti agbasol. Itulok mo kadi, at agabwen na ka, ti kinarugit, ken kinadakas, ngagpaay, kadagiti saan analinteg apanggap. Gun udem ti aglaplapusanan ken awan kaasping na aragsa. Gapo iti kinaturay ken kinadakas mo. Ngem anya ti katukad ti basol mo. Katukad ti basol. May samanen a nobela asagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Napalabas insinger manen yang kuan kenidinggas nga iso ko matirumbeng amakan nawan ni Astor. Ngem tapno agsardengen yang kuan kinarit ni dinggas iti mano-mano alaban. Ket no abaken na daytoy ison ti agbalin amakan nawan ti amuda. Naglaban da nga rod. Ngem kaskas di anaabak ni angkuan. Kastaunay ti surun na, ket nagipulong ken ni Astor nga amuda. Saan met akinanunungan ti amuda. Gaputa nakita na amismo ti panaglaban da, ket ni angkuan ti imuna adi manog. Kabayatan na, sabal iti panagawat ni Nana Agno iti panagsarsarita ni Dagimay maipapan ken ni Dinggas. Itagagayem, denggen nyo tituloy tinobela tayo anapaulwan. Katukad, ti basol! Lukasta, saan kayo nga rod ang nagsarita ka ni Dinggas iti napaot? Saan nga rod na nagno? Ang, sabagay, awan mati napatag nga pagsaritaan me, nana. Di oray saan nga umumay ito happy house. Agyan lata ije purpurekat. Anya? Nanagno. Jakon kayat nga makita ti rupa na. Jak kayat nga makita ti lampong kan barbasan. Nag-alas. Sabali ti panagawat ko iti dayta ang makitkitakan ka, Dagimay. Anya diya tangay, nanagno. Masuron ka. Gapo ta saan anapao ti panagsarita yo ka ni Dinggas. Saan ka di? Maditirik nam, ta nagsubli adagos ni Dinggas iji purpurikat. Saan mo't nanagno? Jak tupay kayat nga makita ti rupa na. Barbasan dayay. Sa lampong pay. Ish! Ninanaagno nga tilay bagbaga na. Ish! Sigurado ka, Dagimay? Katuan mat na naagno. Nikin ni a. Kayat na nga kitaan ni Dinggas. Ngauray lampong kan barbasan. Apay nga min aya ang nagbiit ditoy ni Dinggas. Wan nga rud a. Nagbiit nga. Nagsublikit din nga dagos iti purpurikat. Ish!
Anya matadya nga tao nga. Sakit nagbiit ti panagsarita yo. Wan nga rod ana na agno. Nikin iti kinasarita na itinabayag nga. Nakita ida nga nagsarita iti parangan ti happy house. Agas mga idajay. Wey! Ita talaga ang maawat ako no apay akasta ti surun mo. Ngam kasta laeng dagimay. Gagangay da ita para kan ka. Gagangay nga ibagbagay umat na naagno. Agayat ka kanidingkas. Kat kasurun mo tinakitam apa nagsarita dah kanikin-nikin eh. Maditirik nam ta nagsubli adagos ni Dinggas iti purpurikat. Kan nagbiit ti panagsarita yo. Saan mo't ana naagno? Olo! Saan akmo't ang agayat kinidingas? Wah! Saan ka di apod no? Saan mo't Anyo mo't tatangay bagbagay umat? Olo! Ngamin! Diyak nga rod kaya tilampong kad barbasan! Sinurot na gayam dito'y kaputasan, Margarita. Wen, Francis. Ngamin, nairwama kon asikatikad kadwak. Nga oray sa dino man ti ayan ko dito'y farm. Anya? Kailiw ko ti sigod, Francis. Malagim mo ka dit ipapanta ijay karayan? Naragsak ta iding aglanglangoy. Kan, no sa dino laditan ti maturturong ta. Kailiw ko amin dagijay. Margarita. Kailiw ko ti panagsakay ta itinuang. Kat natin nagtapay adwa. Ha? Kan, kailiw ko tay ipapanta ije bantay. Amom ka di? Nakaragragsakak ka dagijay nga alal daw. Margarita. Kan, jak malipatan ti kunam idi. Apagadalan na kija syudad. Mariknak, amasaknan ka kanyak. Day talaang, tatalag ajak mapanawan ni nanang. Margarita. Kaya't ka maituloy mo ti panagadal mo. Gapot ang masiknanakan ka. Sayang met, nasaan ka makaadal? Francis, Masiknanakan ka. Gapot ang napatag ka kanyak. Francis. Ngam. Ngam pasensyakan, Margarita. Gapot akabsat lang di pangibilbilangakan ka. Francis. Nibigaya tayo ayatag. Isa pang asim. Takabsat ko malang ti pangibilangam kanya. Francis. Saan nga agbali ti panaglangan ta? No nasingit naman iti tunggal maysa. Awan sa bali akay papananday ta. No di may kabsatan lang. Isa pang asim, Margarita. Hindi mo kumaik ka nito sa bali akay papananti kinasingat ko kan ka. Napatid ka kanya. Ngam kas kabsat laeng. Anda ako dito bantay. Dito yak pailaan. Ipapas ko dito iti sakit. Tinakam ko. Apay, akas to'y tinagbanagak ka ni Francis. Apay nga ina, tiunak dahi jay aligaya. Apay nga
nga isuti inayat ni Francis. Bantay! Marga ay kan tagaburanag. Kaya't kon ti matay! Naglawag tinangag ko. Ikis ti babae da jay. Nagalangugan. Oh, ni Margarita laki ti da jay. Nakita ngamin adito ti tinurong na. Iso sinurot ko. Agsangsangit iti limabas itayan ko ija kaprutasan. Iso sinurot ko. Anya nga tati parikot na. Margarita! Sa dinutayan mo! Margarita! Margarita, imbag ta nakita ka dito eh. Apay asinurot nak dito'y bantay. Simon. Limabas ka itay-itayan ko. Katagsangsangit ka. Iso asinurot ka. Panawan nak dito'y. Kaya't ko ti agmay-maysa. Saan? Amok ka sa pulam ti kasarsarita. Iso sige, Margarita. Ibagamla ang ti adda amarikrik-nam. Adda ka dungag. Tunggal ang sakit tinagam ko. Umay ko ikis dito'y bantay. Tapno mabang aranag. Wen, nasayatay ta, Margarita. Nasaysayatay ta yugkas mo. Ngamtay addalatan iti panunot mo. Margarita. Nagsakit. Anya ka ditiga po nang aglidliday ka. Mabalin ka dingi bagam kanya. Si dada anak adumngagkan ka. Ibilang nak akas na pudno agayo mo. Kat si dada anak adumngag iti bagam. Sana nga ay ayatan ti ay ayatag. Ha? Sa bali ti ay ayatan na. Margarita. Inay ayat ko itinalimad. Nga madamat gayam sa bali nga inay ayat na itinalimad. Maawatan ka, Margarita. Imparik na ti panagayat ko kankwana. Ngam imparik na namat kanyak. Asaan na siya ti ay ayatan na. Kasta talaga, Margarita. No agayat ka. Namnamaam na tanasan aragsaktin ka marik na. No tipay kat adalat takakuyog na sakit. Wenno sa nga ing kamarik na. Simon. Nang namnama ka launay. Iso nasakitan ka itinakana. Awan sa baling nga kaaramidan. No di mga klon iti kinapagno. Taday tatimang waya-waya iti sakit tinagam mo. Apay akastoy. Apay!
Sige lang, Margarita. Isangit mo. Makatulong kan kadayta. Mapang-aram tirik na. Kasta, Margarita. Ipagsam ti sakit tinakam mo babaen ti panagsangit mo. Ket kalpasan dayta. Agamiris ka. Ket aklonam kumati kinapudno. Ati ay ayatan. Ket saan nakangay ayatan. Ngamkit di. Adda sa bali nga ayat nga gururay kan ka. Well, Margarita. Adda sa bali nga ayat nga gururay kan ka. Sapay la kuma. Tamasarakam dayta. Kumusta kan, anak? Nasayaat met, tatang. Ket kumusta met ti anak mau? Nasayaat latamet, tatang. Kahit kumusta tirik namon ngay? Awan parikot kanyak, tatang. Napigsa akon. Nasayaat nga raw. Ket inton bigat. Ni Frances ti umay. Tasyak may ti agbatay ijay farmhouse. Kasta ka di, tatang? Saan kayo kadimot laang amasikuran iji farmhouse? Ay, saan may anak ko? Taado mo ter aramidag ijay. Iso asa anak amasikuran. Tatang, adda ko madamagag kada kayo. Sige laeng, anak ko. Anya dayta. Anya ti makunayo, no makikalay sa akin ni Francis. Awan nga tati agbalin aparikot? Panagkunak, ket awan. Ngamen, ay ayatin nakaunay ni Frances. Nakasagana amang ikalay sa kin ka. Agnerbyosak ngamin, tatang. Amkak ngamin nga amangan agbidutak laeng. Likaya. Ay ayatakmat ni Francis. Ngam, jak amo no makikalay sa akin kuana. Adda pa nagduadwak, tatang. Ala, anak ko. Adda amin kin ka apanggedang. No anya ti ikedeng mau. Kanunungak. Ngamen, biag mo dayta. Tatang, Iso nga itapay laeng. Panunutem ana imbag, anak ko. Tama nga no agbabawi kanto iti udi na. Ngamkit day, amok ken makitak nga ay ayaten na ka ni Frances. tatang, Ngam awan kastay agpanunot ka na imbag, anak ko. Biag mo da ita. Iso asika timanggedang. Ala, agmerienda ka pa, ikabsat aman siya. Wen, kabsat. Agyamanak Taada ka akad kadwa niligaya. Imbilang ko niligaya kas anak. Iso nga aywanak Agyamanak no kasta. Kahit kumusta kamutan ngay, kabsat. Nasaya at lata. Si ka nga'y kabsat. Kumusta ka matan? Nasaya at lata Napigsa ak lata may nga uray lakaya kaon. Kasta Nasken adi mo baybay anti salunat mo. Iti kasta, maaw-awir mo pa iti apo ko. Wen, kabsat. Sigurado anataer to lakit diti apom inton dumakkel. Nagtangos ti agong na. Wen nataer to laki day. Taimala kanyak anataer. Isumit. Hay, sayang. Ti anya, kabsat. No adda kumapay laeng day di asawa. Naragsak kumamot ita. Tamakita na ti apo may. Ken
Makita na naragsak ti anak may. Kabsat. Ay, ngam anyan. Tanasapa api musay. Gapo iti kanayom na panagsakit ti ulo na. Kasta ka day, kabsat. Wen, kabsat. Talaga aditay tengel ti biyag tayo. No dimteng ni patay kada tayo, saan tayo amalapdan? Ta saan tayo akukwa ti biyag tayo? Wen, kabsat. Pudno takunam. Iso akabayatan asibibiyag tayo. Agaramid tayo iti pakaay-aywan ti Diyos kada tayo. Tapno inton matay tayo, si dadaan mo't amang pastrek kada tayo iti pagarian na. Kat addan tupay balangat nga agururay kada tayo. Wen husto ka, kabsat. Tanodakes ti aramid tayo. Amanga no di na tayo to awatan iti pagarian na. Wen Mala, agmeriendatan, kabsat. Wen, kabsat. Kit agyaman nak. Tanang isagana ka iti merienda. Ay, makabanog matag sibog. Sapay nakaduday ito sibogak. Sige, Juan. Ikag patingga. Agsibog ka. Ayabam ngamin ni Dinggas amo. Tagsibog mat ditoy. Sakla amin ang timay babaon ditoy. Apay. Ada reklamo, ha? Sana mo. Ngam ni Dinggas. At dalang iti purpurikat niyag tugtugaw. Anya? Wan mat amo. Saan mo akabisado ti ugali ni Dinggas? Agtugtugaw lang dayjay. Noawan ka amang kitkitakan ko na. Alakit din, agsibog kan. Awan mang tulong kan ka. Gaputa dada amin ije purpurikat. Kat, dagiti babae ngay, amo. Rimorda. Ada nang iba unak kadakwada. Ay, anyamatan, amo. Nabanog akon. Nagalasin ti ugali, Mangwan. Opat pay lapoon dahi tanasibugam. Ngem agreklamo kan, anabanog ka? Agpay sumat ngamin na nabanugak, amo. Saan ka nga agsardeng? Aging ga amasibugam amin dagiti mula a kwarta. Ha? Saan matakwarta dagita na imula, amo? No dikat ma... Sumardeng kan! Basta agsibug ka. Sibugam amin, ket awan ti malabsan. Ha? Nagilawa matin, amo. Nabanog ako ni Tiosto. Tuto! Ang tutok ako, ma! Tapno saan ako nagsibog! Tijas kaya taon. Ang tutok ka! Oray pa'y ibagyam iti signal number 10! Tapno mapnag iti sibog dagito yung mula kwarta! Sumardeng ka man pala. Masunakan ka makitam. Tudok! Ilayos man! Tapno malayos kami aminan! Anday ko matama. Agtapis ka ba? Agtrabaho kan! Amangan no may pusti pasensyakan ka. No kasta ang kwan. Mapan kayo di purpurikat ka ni among. Juan, in kami sa rongkaran ti Happy House si Jay. Aya, Apay, kayat mo tumay. kuwa. Saan mat Iti anya nga gapo nga kayat ko ti umayangay. Kat saan mat nga imbaga ni amo nga umayak. Di umay kalata. Saanan? Yung kayo lata Sige, dagimay. Inakon, tamangan no agur urayan niya mo. Ha, agungat tumanan. Sige, ang kuwan. Ay, ang kuwan. Umakay to kitchen no nakasubli kayon itoy. When? Wena. Itimplaan kanto iti kapim. Wena. Sige, inakon, itayan niya mo. Makitam ita ti Happy House dito purpuriket ang kwan. Wena mo.
Napintasan ka di? Wen amo. Ngamin, nalaing dagiti karpintero. Ket idaulwan ida ni Dinggas. Anya? No sikatin ang idaulo ka dagiti buyot tayo. Amangan no saan ang napintas ti pan nakaipatakder ti happy house. Ngamin, tay talang sa ti agado. Saan mo mat ama ipanagnak iti aramin. Anya ka matina mo. Nilatan Dinggas tinalaingkan ka. Isulatan tinasaya at iti imatang mo. Ha? Agi kataklaan na pasurat mo. Aniya. Agi katakon. Amo. Udno nga ta, ngagikat ni Angkwan, kas pasurot ni Astor. Kagayem, di uliwayan na denggen, ti tuloy tinubela tayo anapaulwan. Katukad, ti Basol! Nobela ken iti direksyon ni Virgie Peclay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo. TMPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kenda ito'y nga estasyon. Katukad ti Basol! Agyaman kami itin kay Panang Tarabay.